Tigi d timura n medden. Timura n medden, d tigi umi qqaren tamurt n medden. Eh oui, mačči am tmurt-iw. Zhan akk, ferḥen. Ma d nekkni neḥzen. Ara medden akk ad ttazzalen. Ma d nekkni nesbek. Ur nezmir ad nazzel. Ur nezmir ad nefreḥ, ur nezmir ad neḍs. Nekkni yura fell-aneɣ leḥzen. Akka i d ddunit. Yiwen ay ileḥḥu, yiwen ay yettazzal, yiwen s ivilu, yiwen iḍelq i yiṭij, yiwen s uqjun, yiwen s tmeṭṭut-is, yiwen s teḥbibt-is. Zgan ḍsan. Ma d nekkni, nezga nettru. D acu i s-d-nekkes i tmurt-nneɣ? D acu i ɣ-d-tessukkes tmurt-nneɣ? Newwi ddeɛwessu. Wissen ayen akka? Ur neẓri ara. Ama d lislam i ɣ-yerwin, neɣ d iɛerbuben. Meɛna akken walaɣ, d tineslemt d taɛerbubt i ɣ-ifkan axeṣṣar, i ɣ-ifkan baḍar. Cfa-d kan akka ciṭiṭuḥ, asmi ur d-ufraren ara, asmi ulac-iten, neɣ imi bdan ttbanen-d, ad wen-d-iniɣ ay atmaten, nɛac-d yiwet temɛict. Ay ack-itt. Muḥal ad tt-ttuɣ. Armi d ass mi d-wwḍen wigi. Asmi d-wwḍen wigi, sɛerqen-aɣ ccada, fkan-aɣ axeṣṣar. Akka, akka i d ddunit. Ula d ssebt yuɣal d lǧemɛa. Ula d ssebt yuɣal d lǧemɛa. Ula d lḥedd yuɣal d lǧemɛa. Beddlen-aɣ kullec. Tameslayt-nni-nneɣ truḥ, akal-nneɣ iruḥ, laṣel-nneɣ iruḥ. Anwa ara t-id-yerren? Mačči d Ḥmed Aberkan. Acu ur nezmer ad wen-xedmeɣ nekkini? Aql-i heddreɣ-d, qqareɣ-d ayen ssneɣ, ayen walaɣ, ayen jerrbeɣ. Ahat, yemken, wissen, waqila, perhaps. Ur ẓriɣ ara. Ɣelḍeɣ. Ayagi d-qqareɣ ahat ur iṣeḥḥa ara, ur yebni ara f lsas. Imi ad ttwaliɣ akka, aqcic d teqcict, s ibiluyen ara leḥḥun, ara ttazzalen, d ayen yessefraḥen. Ttaḍsan, ulac wa ten-iqerɛen, ulac ipulisen, ulac iǧadarmiyen, ad ten-id-iḥebsen, bac ad ten-rren ar lḥebs, parce que leḥḥun akken. Mi ara waliɣ argaz d tmeṭṭut-is, wwin-d aqjun, leḥḥun ttaḍsan, ferḥen, ulac wa ten-id-iḥebsen, wissen ahat, yemken, waqila, à savoir, perhaps. Ahat tɣelḍeḍ a Ḥmed Aberkan, ayagi d-teqqareḍ akk. Akken yebɣu yili, Akken yebɣu yili, ay atmaten. Ǧeɛleɣ tamɛict telha. Ma tiliḍ di ddunit, ma tiliḍ en vie, ǧareɣ ulac am wakken. Xir lmut. Twala? Ula d ddunit a wen-qqaren diri-tt, d lmut axir. Ula d tamɛict n ddunit, ad k-skawen ifadden, ad k-yini axir ad temmteḍ, ad tafeḍ kullec din. Dagi hudd kan. Ḍegger kan, gaspiller kan, rreẓ kan, sserɣ kan. Kullec yella dihin, asmi ara temmteḍ. Muḥal ad tamneḍ. Muḥal ad tamneḍ. Ay ayen akk i wen-d-qqaren neɣ i d-qqaren. Llan wiyaḍ skiddiben, ttkellixen, ttakren, xeddɛen. Mais anwa sen-yemlan abrid-agi? D tineslemt, d taɛerbubt. Anwa d-yessufɣen i leɛqel-nsen? D tineslemt, d taɛerbubt. Anwa d-yessufɣen le peuple kabyle d les consommateurs? Ur sexdamen ara allaɣ-nsen, d taɛerbubt, d tineslemt. Anwa d-yesnulfan akrah? La haine, lkerh. Ur t-nesɛi ara nekkni s teqbaylit. Ulac-it, nudaɣ-t-id akk ur d-ufiɣ ara. Nekkni nesɛa kan ayen yelhan. Ama d imeslayen, ama di ddunit-nneɣ, tiwaculin-nneɣ akk, armi d asmi d-yewweḍ lislam-agi, yettwaddi terwint. Yuɣal zik-nni, akken i d-ḥekkun irkelli lejdud-nneɣ, qqaren-ak ababat yettqeṣṣir d warraw-is. Ulac les distances gar-asen. Ababat yettqeṣṣir d yessi-s. Tayemmat tettqeṣṣir d warraw-is. Tayemmat tettqeṣṣir d yessi-s. Aytmaten akked taysetmatin ttqeṣṣiren akken, leɛben akken. Armi d asmi d-yewweḍ lislam, rran tameṭṭut c'est une bombe, i yeḍra wannect-agi. Donc, kan ad twalim le sondage i d-ixdem Google. Alors, imagine-toi, acu yesselḥuyen les films pornographiques, c'est les pays musulmans. À la tête nsen, le Pakistan. Les Pakistanais akk ttwalin les films porno. Afghanistan kif kif. Les Afghans-agi kif kif. Tis xemsa d Lmerruk. Tis tlata, Lǧazair ula. Lmuslima zeɛma. Nutni ad kkren-d les films porno. D ay d ccɣel-nsen. Akk inselmen ur nesɛi ara Canal Plus. Ulac ur d-nettaɣ ara les CD-nni pornographiques. Wagi mačči nekk i t-id-yennan, ah. Tari yettwakteb deg Google i t-id-yennan. Le sondage de Google, c'est un secret d-yefka. Ass-agi i t-id-ceggɛen. Après, ur tettɛeṭṭilem ara, ad ken-in-yaweḍ akk. Enfin, nekk partagiɣ, wayeḍ ad t-ipartaji, wayeḍ ad t-ipartaji, alamma twalam akk les pays musulmans yettwalin les films pornographiques. Par rapport aux pays européens, ad twalim la frustration anda tewweḍ di tmurt tineslemt. Donc, ay atmaten, cukkteɣ Ur neẓra d acu akka i trebḥem ar iɛerbuben-agi neɣ ar inselmen-agi neɣ ar tineslemt-agi. Ad ken-ttkellixen. Ssehlem i ukellex a Leqbayel. Ad d-nuɣal tura umi neqqar le week-end. Uqbel ad nuɣal ar le week-end, tella yiwet taɣect iɣenna-tt Crif Xeddam, iɣsan-is di talwit, tin anda s-yeqqar, ḥettbeɣ iman-iw d aggur, ɣur-i akk medden mmuqlen, ɣur-i akk medden mmuqlen. Uḥettben weḥd-s meɣrur, uḥettben weḥd-s meɣrur, yufa aṭas i t-yugaren, yufa aṭas i t-yugaren. Donc wigi, inselmen-agi, ḥettben iman-nsen akk d aggur, d iguren, d aggur. Ṣfan. Ma yelsa aqendur, ad ikkes cclaɣem, ad iǧǧ tačamart, dɣa zeɛma dayen. Lɣaci akk ad ten-tthabin, ten-ttagaden. Tella yiwet tcinwat. Tehder-d ɣef le christianisme-agi, tenna-yas, le christianisme du riz, christianisme n rruz. Tenna-yas wwin-aɣ-d l'opium akked ssif. Amek i sen-xeddmen les chrétiens bac akkenni, c'est-à-dire la même stratégie i xedmen nekni inselmen. Wwin-d l'opium-agi, wwin-d taktabt-agi-nsen, lḥif, n yir brid, pornographique. Ha-t-an tektabt, neɣ ha-t-a ssif. Les Chinois, ils ont pas accepté parce que ur bɣin ad amnen, ur bɣin ad amnen s ccɣel-agi, acu sen-xedmen? Kksen-asen rruz. Les chrétiens i lweqt-nni, kksen-asen rruz. Ilaq, bac ad tawiḍ rruz, ilaq ad k-cucfen, ẓriḍ amek i xeddmen akkenni, bac ad tuɣaleḍ d akratya, ad k-cucfen, ad k-d-fken, la ttuɣal isem-is akken tura, bac ad tuɣaleḍ d akratya, ttuɣal amek i s-qqaren s trumit, ad k-d-fken taḥlawat ar uqemmuc-ik, neɣ amek akken i tura xeddmen akken. Donc, asmi sen-ssawḍen kksen-asen rruz, aṭas les Chinois i iruḥen chrétiens. Nekni daɣ, c'est la même chose. D acu nekni, ulac d acu ara ɣ-kksen. Ččan ar ɣur-neɣ, parce que tafellaḥt-nneɣ. D acu nekni wwin-d ssif. Deg tektabt-agi s ddreɛ. Bon, Axel teẓram acu yexdem. Yekkes-as aqerru i Ɛuqba. Dihya teẓram akk diɣ kksen-as aqerru parce que tugi. Tugi-ten. Tenna-yas tura ma d lislam i d-wwin, ǧǧet taktabt-agi, kemmel ad telḥum. Nutni ugin ad ruḥen. Bɣan ad qqimen. D'ailleurs, lukan ad txeẓrem acḥal les pays musulmans, étrangers à langue arabe, ad d-nini waḥed setta neɣ sebɛa, qeblen tineslemt-agi, mi heddren akk tameslayt-nsen. Mais les seuls touchés vraiment s taɛrabt ttun laṣel-nsen d nekni, les Africains du Nord. Mačči ala nekni axaṭer. Les cinq pays nesɛa, nettu laṣel-nneɣ, nettu tameslayt-nneɣ, heddren taɛerbubt. Heddren taɛrabt xir n waɛraben. Ttpratikin tineslemt xir n yinselmen. Ad twaliḍ Muḥemmed-agi-nsen, qui est à 4000 kilomètres de l'Afrique du Nord, yuɣal ad as-tiniḍ di la Mauritanie i yezdeɣ, neɣ di la Libye, neɣ di Tunes, neɣ di Lmerruk, neɣ di Lezzayer. Surtout l'Algérie, hein, tient beaucoup à ça. Pas tellement, mi teqqarem ulac aɛraben en Algérie. Non, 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 aṭas ibaṭaren i yellan en Algérie. Wigi akk i tettwalim ass-agi, idammen-nsen ugin taqbaylit, wigi akk d ibaṭaren, d arraw n Bexta, ur sɛin ara laṣel, Muḥemmed kan i jedд-nsen. Nekni mačči d win i jedд-nneɣ. Teẓram akk tineslemt-agi, ssexdamen-tt. Pour moi, c'est un tapage nocturne. Tura wen-d-ssiwḍeɣ acuɣer. D acu mi teqqarem le week-end? Mačči d nekk ara wen-d-yinin. Ad nruḥ ar ɛemmi Google, ad s-nini ad ɣ-d-yessefhem d acu d lweekend. D acu-t lweekend? Ad s-nini a ɛemmi Google d acu d lweekend. Ad s-nini, par exemple, pourquoi le week-end existe-t-il ? Selon Wikipédia, le terme vient de l'anglais weekend, signifiant littéralement fin de semaine. Son usage en français date du début du XXe siècle. Au Canada francophone, depuis les années 1920, le terme francophone fin de semaine s'est imposé dans l'usage standard afin de remplacer week-end. Voilà. Donc, le week-end, ad nwali pourquoi il existe, iwacu-t. Donc, teẓram akk ixeddamen sɛeddayen lweqt-nsen. Ixeddamen, wid yesɛan luzinat. Par contre, nekkni teẓram ulac. Nekkni d lweekend, gma ara d-yekker, gma yekkumaṣi samedi, alamma yuɣal-d samedi, d lweekend ar ɣur-sen. Ma ulac. Donc, d acu-t? Ça permet de recharger les batteries, par exemple, pour attaquer la fin de semaine. Dagi, i tmura irebḥen. Nekkni lweekend d acu-t? Lweekend ula ad truḥeḍ ad testeɛfuḍ. Déjà, bla ma tettuḍ xemsa iberdan deg wass, les haut-parleurs ad ttɛeggiḍen. Ad tkumaṣi lweḥda. Ad k-ittɛeggiḍ, ad k-ixdem dders ur nemɛin. Ad k-d-ihedder ɣef jeddi-s Muḥemmed. Ad k-d-ihedder ɣef lxerṭi. Akken i wen-d-nniɣ, ad wen-d-ihedder ɣef Sidna Brahim Lxalil. Iruḥ ad izli mmi-s, surtout ma d-yaweḍ akka lɛid ameqqran. Ad wen-d-ihedder ɣef lɛid. Sidna Brahim Lxalil iruḥ ad izlu mmi-s, Ṛebbi iceyyeɛ-as-d ikerri. Ziɣ Ṛebbi yesɛa, ixeddem l'élevage n wakraren. Ur neẓri ara. Ur d as ad tekker tura a Mḥend. Ur d as ad tekker. Aha tura, init-aɣ-id ma d ṣṣeḥ. Ad k-yerẓ aqerruy-ik s wannect-agi. Yerna kul mi ara d-taweḍ lɛid, ccɣel teqsiṭ-nni kina lwehama, ussan-iw, ccɣel i photocopie, ttɛawadeɣ-asen, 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 ttemcabin ar les Japonais. Daɣen netta toujours les mêmes paroles ad tselleḍ depuis 62 ar ass-a. Mi d-tewweḍ lɛid tameqqrant d dders-nni n 62, d winna mazal i yeddawaren di leǧwameɛ. Mi d-tewweḍ lɛid tamecṭuḥt d dders-nni, mi d-tewweḍ tɛacurt d dders-nni, قال رسول، قال رسول، وقال، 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 وقال. Am wakken ulac akk win nniḍen ad d-inin. Ḥaca Muḥemmed-nsen i d-yennan. وقال الله تعالى, ula d الله تعالى قال, ihedder Rebbi, ihedder, ssnen-t, ihedder kullec, iketteb, ihedder, awa, ssnen-t, ssnen-t. Surtout ma tessiwḍeḍ ar tinna n ccrab. الخمر حرام لا يجوز, ssiɛqa. Umbeɛd, ad tesleḍ yenna-yak f lǧenna, asif n ccrab, tilawin, lburdel direct. Amek ay tḥermeḍ i ddunit ccrab? Maca ad tafeḍ lǧennet. Ma yella meḥrum, ma yella mačči ḥalal, ur t-id-ttaddareḍ ara akk. Ccrab-agi, mačči, c'est pas naturel. Mačči d la nature i t-id-yefkan am wasif. Tamemt, mačči d la nature i tt-id-yefkan am iɣeẓran, am ttjur. Tamemt, c'est des abeilles i tt-id-yettaken. Anwa tt-id-yekksen l'extraction-ines, extraire tamemt-nni? D lɛibad. Ccrab, d tiẓurin. Anwa t-id-ixeddmen? D lɛibad. Meɛna i lǧennet ad tafeḍ asif n ccrab. Ttwalim kan, bon, ad tamneḍ, ad tafeḍ asif n waman, winna, c'est normal, d Rebbi, yettak-d aman, yettak-d asif, yettak-d ageffur, ad s-nini maɛlic. Ad tafeḍ ttjur, ad tafeḍ lxeḍra, lfakya, ula d ttjur, lfakya, daxel d nekkni i tt-itteẓẓun, ur d-meqqint ara weḥd-sent. Ha? Nniɣ-ak yiwen ad tafeḍ tteffaḥ, ad tafeḍ ula d ccikula, ḥeqqa tella. I lǧennet. La ccikula, i s-tenna yiwet temɣart. Tenna-yas yiwen umɣar tella, ccikula kullec yella. Ccikula-agi daɣen, tagi ay atmaten, d lɛibad i tt-ixeddmen. Mi Ṛebbi ixeddem-itt. Allah, ma tettneḥcamem, ma testḥim, kenwi yettamnen s lxuruṭu-agi. Ur ẓriɣ ara akk amek ara wen-semmiɣ akk. C'est des abrutis. Bla Ṛebbi ma tesɛam lmux, ur ẓriɣ ara akk amek tgam akk. Ma ẓriɣ amek i tettxemmimem am wigi. Surtout aqbayli. Aqbayli, tu n'as pas le droit à l'erreur, keččini. Tu n'as pas le droit ad k-ikellex waɛrab. Ay aqbayli, tu n'as pas le droit ad k-ikellex ama s ddin, ama s lluɣa-ines, ama s ddin n Ṛebbi-ines. Tu n'as pas le droit ad tettukellaxeḍ, ay aqbayli. Ma tettukellaxeḍ, sik idammen-ik. S anda k-id-tewwi yemma-k, xas seqsi-tt, ḥelli-tt akk, ini-as i leɛnaya-m, ini-d anda i d-tewwiḍ. Izmer tewwi-k-id ar ccix lǧameɛ d aɛrab, Lemdeyya, izmer tewwi-k-id ar waɛrab iǧadarmiyen. Voilà, donc, le week-end-nneɣ nekkni, tessnemt akk d acu-t. Ula ad d-truḥeḍ s axxam ad testeɛfuḍ, surtout ma tzedɣeḍ rrif lǧameɛ, ad k-ittɛeggiḍ ar uqerruy-ik, ddem a Mḥend ad tmeḍleḍ. Surtout dɣa ma d axeddam txeddmeḍ, ad d-tini tesɛiḍ tibḥirin neɣ acu txeddmeḍ, ula ad d-truḥeḍ ad testeɛfuḍ, ad tcucfeḍ, ad teṭṭseḍ, tu vas rattraper le temps, tu vas rattraper le corps-inek, c'est-à-dire, ad d-irattrapi ciṭuḥ, parce que tettekkareḍ ɣef 6 n ṣṣbeḥ neɣ ɣef 5 n ṣṣbeḥ, tettruḥeḍ ar tebḥirt-ik. Ass-nni ad teṭṭseḍ ciṭuḥ, ad testeɛfuḍ, netta k-yettberriḥ ahriḥu. Yerna tqeblem akk, yerna d kunwi i d-ittaɣen les micros-agi, kunwi i d-ittawin ccix-agi, ad kunwi i yettaḍsan i ccix, d kunwi i s-isqizziben i ccix, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ur tettxemmimem i yemma-k ma tehlek, i baba-k ma yehlek, i gma-k ma yehlek, i mmi-k ma yehlek, i tmeṭṭut-nni-inek. Ur tettxemmimem i la nuisance sonore-nni, ur tettxemmimem i le bruit-nni, ur tettxemmimem i yimeẓẓuɣen-nwen, tettuɣalem akk d iɛeẓẓugen, ur tsellem ara. Ur tettxemmimem i win meskin d axeddam. Ha? Yettekkar ɣef 2 n deg yiḍ, ɣef 2 n ṣṣbeḥ bac ad yexdem. Le week-end-nni, ass-nni ad d-rattrapiɣ cwiya ad ṭṭseɣ. Ulac. Ur ken-id-tuqiɛ ara akk lmeɛna akk. Annect-agi akk baci ad tesqizzbem i waɛraben neɣ i tneslemt. Yella Ṛebbi ad k-ixedmen lmal am wagi? Ṛebbi ay ixedmen lmal am wagi ur t-ḥwaǧeɣ ara akk. Ṛebbi ara yekksen, ay d-ifken ar ddunit, ay d-yini ur ttɛic ara, ur zehhu ara, ur ttḥewwis ara, ur ttaḍsa ara, ur sɛeddi ara temẓi-k. Kullec ad tafeḍ asmi ara temmteḍ, win a Ṛebbi nifeɛ-it. Donc, Iqbayliyen, lɛar d leḥram fell-awen ad tessusmem, ad teskiddibem i yiman-nwen. Tuɣalem akk les hypocrites. Parce que lukan kul taddart ad d-tekker ad tekkes ccɣel-agi, a xuya wamag, ad s-thennim cwiya meqqar i ṣṣut. Kul mi ara s-siwel wabɛaḍ, kul ma d-issiwel wabɛaḍ, ad s-sleɣ. Zik-nni, mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad tesleḍ i uyaziḍ, qiqiɛu, ad tesleḍ i wuccen, ad tesleḍ i weɣyul, ad tesleḍ i ddin n Ṛebbi Muḥemmed akk lḥayawanat akk ad sen-tesleḍ, i yifrax, ayennat. Tura mi d-tekkreḍ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ad tesleḍ beq, beq. Ur tebɣam annect-agi, ah? Vous êtes tous d'accord. Ay arraw n leḥram, ay iṭeḥḥanen. Tefkam-aɣ baṭer. Nutni ahan ssufɣen-d lqanun belli aɛrab, lukan ad ihder taqbaylit, neɣ ad imeslay tamaziɣt, neɣ ad iɣer taqbaylit, neɣ ad iɣer, d lkafir. Kafir. I kunwi? Ad teɣrem taɛrabt, luɣat lǧenna, luɣat n yiẓẓan, luɣat lǧenna, luɣat uberriḍ. Anda akka ara kent-tawi? Yak ɣriɣ ciṭuḥ n taɛrabt dinna nekkin. Mačči ciṭuḥ, aṭas. Alif yeɛwej deg uqerruy-iw, teṭṭfeḍ-as tigumma ad iɛeddi. Anda akka ad tt-nessexdam akka tura? Akk tura, akk dinna, akk arraw n leḥram-nni yettabaɛen taɛrabt. Ayen ur ttruḥun ara ar Dubai, neɣ ar Ɛumman, neɣ ar l'Arabie Saoudite, ad sɛeddin les vacances. Ayen ur ttruḥun ara ḥerraga ar din? Ha? Parce que ẓran d acu-tt. Ẓran ur teswa ara. Ẓran amek kra n wanda ara ilin, amek i tettuɣal tmurt. Sfesden-aɣ ddunit. Aha. Afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Win yesɛan idammen n teqbaylit, d aqbayli. Win ur nesɛi ara, ur iḥuss ara iman-is d aqbayli, iban. Iban am lemri, iban am yiṭij, iban-d, yettban-d, ttbanen-d. Tura aql-aɣ aman-nneɣ ur ṣfin ara. Xelḍen. Donc iẓra ur nettwali ara ar daxel. Ur nettwali ara iẓra ar daxel n waman. Aman-nni ahan trublin akk. D taḥemmalt. Ixelḍ bu mexluḍ daxel. Asmi ara rsen waman, ad d-banen yeẓra, ad d-iban ddjaj, ad d-iban kra n wayen yellan i lqaɛa akk ad d-iban. Après ayen yellan daxel n tasilt, ẓra mačči lxedma uɣenǧa. Ad d-issufeɣ. Ad yemmečč. Neɣ ad iruḥ ar la poubelle. Voilà, tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère nqeṣṣer-d ciṭuḥ. J'espère aussi que la vue, le paysage iɛǧeb-awen. D ayen isehlen maḍi maḍi ay atmaten di tmurt-nneɣ, nezmer ad t-nexdem akka. Ma teṭṭfeḍ 1 kilomètre kan akka deg wasif, ad t-id-tḥerǧeḍ ar kul akkagi, ad ttruḥunt les familles, ad ttɣimant, ad ttḥewwisent. Mačči d ayen i iweɛren. C'est le tourisme déjà. Ma nesɛa les touristes kan ad d-ittruḥun ar tmurt-nneɣ, mačči ar Uẓeffun kan, neɣ ar Tegzirt kan, neɣ ar Bgayet kan. Nesɛa tiẓegwa, nesɛa les collines, nesɛa la plaine, nesɛa adrar n Ǧerǧer, uca yella zik asmi llan Iṛumyen, le Djurdjura, ibedd yisem-is. Ad t-id-tiniḍ partout ssnen-t. Asmi d-wwḍen Iɛerbuben, semman-as Ǧerǧer, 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 iruḥ deg-sent. Ula d adfel ur yettaṭṭaf ara 3 ayyam. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen.